E l'aveva accirere. Chesto aveva fa' e durmì. L'aveva accirere comme fanno tant'ati femmene. Allora sì, ovè, allora Filumena sarria stata bona, eh. Rispunne! E chesto me cunsigliavano tutte 'e cumpagne meje là 'ncoppa. Che aspetti? Ti togli il pensiero. Me lo sarei messo il pensiero che avisse potuto campà cu nu rimorso 'e chillo. E poi io parlai cu 'a Maronna. A Marunnella d' 'e rose, v'arricurdate? Comme, 'a Maronna d' 'e rose? Chella fa na grazia 'o giorno. Erano 'e ttre doppo mesanotte. P' 'a strada camminavo io sola. Era 'a primma vota. E che faccio? A chi 'o ddico? Sentevo 'ncapo a me 'e voce d' 'e cumpagne meje, che aspetti, ti togli il pensiero. Io conosco a uno molto bravo. Senza vulè, cammenanno cammenanno, me truvaje 'int' 'o vico mio. Nnanze a ll'altarino d' 'a Maronna d' 'e rose. E l'affruntaje accussì. Ch'aggia fa? Tu sai tutto. Sai pure pecché me trovo 'int' 'o peccato. Ch'aggia fa? Ma essa zitta, nun rispunneva. Accussì fai, ovè? Cchiù nun parle e cchiù 'a gente te crere. Sto parlanno cu te! Rispunne! 'E figlie so' figlie. Ma ce l'haje? Rimanette accussì, ferma. Forse si m'avutava avarria visto 'o capito arò veneva 'a voce, 'a dint' 'a na casa cu nu balcone apierto nu vico appriesso, 'a coppa a na fenesta, ma po' pensai, pecché proprio a chistu mumento? Che ne sape 'a gente d' 'e fatte miei? È stata essa allora. È stata 'a Maronna. S'è vista affrontata tu per tu e ha vuluto parlà. Ma allora 'a Maronna pe parlà se serve 'e nuje. E quanno m'hanno ditto ti togli il pensiero è stata sempe essa che me l'ha ditto, pe me mettere 'a prova. E nun saccio si fuje 'a Maronna d' 'e rose che facette cu 'a capa accussì. 'E figlie so' figlie. E giuraje. Ca perciò so' stato tant'anne vicino a te. Pe lloro aggio supportato tutto chello che m'hê fatto e comme m'hê trattato. Quanno chillu giovane se 'nnammuraje 'e me che me vulevo spusà, te ricuorde? Stevemo già 'nzieme 'a cinch'anne, tu ammogliata a casa tua e io a San Putito, dint' a chelli tre cammere e cucina, 'a primma casarella che me mettiste quanno doppo quatt'anne che ce cunuscevemo, finalmente me levaste 'a llà 'ncoppa e me vulevo spusà 'o povero giovane. Eh, ma tu faciste 'o geluso, te tengo dint' 'e rrecchie. Io sono ammogliato, non ti posso sposare, se questo ti sposa e te mettiste a chiagnere. Pecché sai chiagnere tu, tutto 'o cuntrario 'e me, tu sai chiagnere. E dicette, Vabbuò, chisto è 'o destino mio, Dummineco me vò bene, con tutta 'a bona volontà non mi può sposare, è ammogliato e ghiammo annanze a San Putito 'int' 'e tre cammere. Eh ma po', dopo due anni, tua moglie murette. O tiempo passava e i' sempe a San Putito. E pensavo giovane, nun se po' attaccà a n'ata femmena pe tutta 'a vita, venerrà 'o momento che se calma, che considera 'e sacrifici ch'aggio fatto. E aspettavo. E quanno 'e vote te dicevo, Dummì, sai chi s'è spusata? Chella figliola che steva rimpetto a me, dint' 'e fenestelle. Tu rarive. Te mettive a rirere. Tale e quale comme quanno saglive cu ll'amice tuoi là 'ncoppa addò stev'io primma 'e San Putito. Chella resata che nun è overa. Chella resata che accummencia a miezo 'e scale. Chella resata che è sempe 'a stessa. Chiunque 'a fa l'avarria acciso. Quanno ririve accussì. E aspettammo! E aggio aspettato 25 anne! E aspettammo 'e grazie 'e Don Domenico! Oramai tene 52 anne! È viecchio! Addò? Capazzitto 'o sango! Chillo se crede sempe nu giuvanottiello! Corre appresso 'e nennelle, se 'nfessisce, porta 'e fazzuletti spuorche 'e russetto, ma mette dint' 'a casa, miettammella mò! Dint' 'a casa! Ma te ne so' mugliera! Te ne caccio a te e a essa! Ce simme spusate! O prevete c'ha spusato! Chesta è casa mia!